Bekkunore patturu turu. Ecche balok din pore tomar loi aro ei video bo loi dega obatte sangor. Gelle 15-20 din nana hamot ajir no thanai. Goro ham ole docchu, official ham ole docchu, somajor nana ham ole docchu. Erok dinor nana poinali hamot ajir no thanai, video dali no parong. Se bara maje moddhe technical problem o degai ba issue eje. Ar senottei nana karone video dalana balok din song bad gelo. To je hok, ama Hill Sadingo bara jara ago, mo viewers ba bei ma bon, aja gorong tumi gom ago. Ta gelle hoyek din dhuri ami Hill Sadigango hoda bekkune sunnei, social media-t degir, dekkei, sidu hi ghotona ghodi jeye. Gelle 19 tarik ar 20 tarik September je ghotona ghodi jeye, Diginala ho, Hagrasuri ho, Rangamatti, ei je ghotonani ghodi jeye, senir ugure ami pittimit jidukkun Changma agi, Mizoram, Tripura, Arunachal, Delhi, Mumbai, international jaga ho, abroad, France, Australia, Canada, Korea, jidu jidu Changma bab bei ma bon agon, pittimi honai honai, gonai gonai. Ami bekkune pire peye, bekkunor monot duk oye. Te senotte se monot duge Sadigangot Bangladeshot je onyai ghotonan Jummo jadiguno ugure, indigenous people, indigenous tribe, jidukkun jat agon, bana Changma bili hoda noi, sidu jidukkun tribal agon, Chakma, Marma, Tripura, ei bile Pang, Bom, Murung, jidukkun 13 bo upojadi, 13 bo adibasi, je Hill Sadigangot agon, seno, siguno ugure ottechar gora or. Te gelle 19 tarik ar 20 tarik September, e jabot do or or, ar 19 aro 20 tarik je ghotonagan ghodi jeye, siyen bej juri Changmaguno ugure ghodi jeye, senottei goda Changma jat ar indigenous people jidukkun agon Bangladeshot aro Bharotot, hai hure Asia mohadeshot, goda world-ot jara hobor peyon bekkune dukko prokash gotton aro ogoman pogodang gotton. Se dukkanore ghodi jeyede se jinissanore pire penei Mizoram, Arunachal, Tripura, Delhi, Mumbai, Guwahati hudu hudu Changma jidu agon, protest gocchon, peaceful protest. Siyen mani para no jai, siyen ogoman degeyon. Ama Mizoramot Kamalanagarot o hajare hajar manuj, Tripura, Changma bab bei, aro jidu jidu agon pittimi honai gonai, ami social media-t dekkei, ei Canada hoite New York porjonto Changma bab bei jidukkun agon, tara je ghotona Hill Sadigangot ghadi jeye siyenore ogoman degadon ba protest gotton. Iyen hodan sik ona thik noi. Ei video maddhome sigunore ekkan message dibar sen, bej lamba no guribong video bo. Ami bekkune pire peyei, bekkune duk per, monot duk peyei, monot pire peyei, jiyen oye. Aro hono duj nei ganya guri, hono jachai no gocche guri se dhoronor manye poran harana, mane jinghani, pittimir jinghani ekkan lokko koti tenga dileyo no pai. Se jagat hono duj nei guri je ecche amar bap bei nijo jat poran di pelak, poran arelak, se loge ghor bari, mondir puri gelo, ghor bari puri gelo. Ikko jat ijebe bekkunor pire pana usit. Ar iben sudu Changma noi, je hono minorities sidu agon ba idu agon, pittimir hona honi ja jidu thalak sat, ei dhoronor ottachar hono jagat ona thik noi, ebong ole siyen hono jone mani no paribak, hitte siyen onyai. Je hok, jade jatto gai, hangarai gatto gai, dago hodai, siyenore adenei Mizoramor bab bhei-une Sadigangot je onnyeyan oi jeye, siyenore pirei penei Mizoramor bab bhei-une Homolanogoro barayo aro tuktak sigon sagon adamodo Bangladeshor Sadigango bab bhei-unor udije jogar parilak, hojpana degelak, jador dan degelak, solidarity degelak. Tripura do degelak, aro onyo onyo jagat ekka ageyong, onek jagat degelak. Ei dukko dojani e jabot oi ejer, oye, aro bobissote no obo guriyo guarantee nei. Te haje senittun rehai pebatte ba jodi tegi paribatte, uttor dibatte ba tigi thei paribatte ikko jador hi proyojon, hi dorkar? Ami bekkune buji, bekkune hoito hoboro pei. Dorkar olode ekmatro joda. Bab bei loge ma bon lok. Ei hodagan Mizoramor Changmauneyo hodon, Tripura Changmauneyo hodon, Arunachalo Changmauneyo hodon, Daichulo Changmauneyo hodon. Hi hodon de? Joda ona. Egottor, egottor, egottor. Mui badi guri hobatte jangotte olode ekkunu dugot do pocchei, pora hobaille Changma jat pittimit suk amar prai nei, jodio iyo jone sugot agi, hoito iyo jone sugot agon obo. Hintu Changma jat je suge nei, pora hobaille Changma, jidu thedong sat, dukkane, dukkan amar nitto puno guj no sare. Te siyellai goda pittimir Changma jatto do ekota dorkaro dorkar. Ikku dage hodonde, dago hodai mujungot jen pore siyen dangor. Ikku bej guri Hill Sadigangot jara bab bheiun agon, se loge ma bono, jara tumi jado sidi goror, jatto rokka guribatte sidi goror, e jabot lari guriyo ejo. Ami idu Mizoramo Changmaune ba Bharodo Changmaune babitte. Mui, for example, mui osuk oyong, bhei lok, bap lok. Mor pet pire gorer, mui osuk oyong. Tui juni daru hei docche oi, moa jai, mor pet pire gorer, mor sange docche. Moa jai juni tui buri hei docche oi, daru hacche oi, syrup hacche oi, mui gom no om bo. Te toa jai, tui osuk oyoj, toa jai juni mui daru hei dong, mui buri hang, tui gom no obe. Je gom, je osuk, daruan te ha puribo de. Ami ittun hajar jogar pari, Mizoramottun, Arunachalottun, Tripurattun, Bharotottun, goda pittimittun. Hill Sadigangot bap bhei ma bon jara tumi ago, tumi judi joda no ole, ami hajar ittun hijek kari, toma problem solve no obo. Ami judi idu thik no thei, tumi sittun hijek karile ama problem solve no obo. Yes, jade jatto gai, hangarai gatto gai, jat ijebe hintu sen do morally sombol didi soler ba solibo ba thebo sen bol didi. Hintu practical field-ot jara tumi theba, bipodo mujungot jara mugomugi theba, tarai song guri dara puribo de. Jedara ole no obo. Tomar amar bekkunor jana age hoito, mor monot agede moro. Ami sigonot thakke ekko golpo pocche di, class 2 na class 1, class 2 se 3 se dhoronor ekko golpo agede Bangla boiyot. Ami sigonot thakke Bengali medium, ami primary song pocche. Amar Bangla bot ekko agede, ek babor serbo po elak golpobo. Ta poguno sanye thik, ta pogun serbo po ekkere song nei. Aro hoda hono jone suno suni nei, nitto maramari goron. Hojje bajan. Te ta babe buro oye degette obosta. Ei pogun ei obostai thele, mui mole hingiri hebak hijeni. Ekdin ede ta babe ta serbo po dakke. Hoide, "O polok, idu ejo de." Bile, "Hi ba? Idu ejo, ejo." O, ode ba, bekkune elak. Te ta pogunore hoide, jone ekkan ekkan hei manogoi. Ekkan ekkan dado dado hei manogoi. Line-un doyan acche lamba lamba guri jone ekkan ekkan guri hei mani iba, iba ta babore don di. Te ta babe hoide, "Ja hem te bango de. Bango de, ja hem te bango." Okkore iye adu gor dinei, iye gor dinei. Ja hem te borat borat bangilak. Ekkan hem diyen, diyen, diyen oye. Serjonor attoan oye. Te serjonor attoan onei, ta babe de seni bekkani egottor goro. Te egottor gora bajidi, se seran hem attoan oye di hotta, di hotta. Ser hotta ole atto hotta oye. Te ta babe hoide, se atto hotta ekjon ekjon guri bango ebar. Se atto hotta bangi sande, bangi no paro. Te uboni do bangon, ja hem te ekkan ekkan olode lokke bangon. Hintu jonge serane attoan oyegoi, bangi no paro. Ba serane seran oye, bangi no paro. Ei sot ta babe bujei dede, "Polok, mui moribar oyong. Tomare iyen hitte gocchong bujjo ni?" Bile, "Hi ba?" "Tumi beye beye onjur hocche bajo, te tare mare, te tare mare, te tare mare. Te tumi no dego hemani egottor onei bangi no paro de, ekkan ekkan do bangi paro. Te tumi jani guri jedara guri thele, tomare je pai mariba. Indi tumi juni beye beye hoj pabe, egottor guri thago, tumi serbe. Tomare haro jonor hemota no ulebo tomare matte. Tumi jare toma loge onyo jone no jinibak. Tumi hintu onyo jono loge jiniba. Hitte tumi joda debade. Ser begi tumi. Joda ole hiyo jono tomare mari no pariba. Ei jodi mui mori jang, ei je tomare ecche ei example-an dilung, ingiri theba polok. Mor ei donge example-an jodi no thago, tumi degi no pariba." Sittun duri ta bogune bocchon. Joda gurinei hoj pabi guri royon, egottor guri royon, beye beye. Ei se sigonot thakke golpobo dokke ba bhei loge ma bon lok. Jodare bile jomeyo dorai. Hon sokke onyo jon. Te haje joda guri thei palle ajjo siddhi obo. Joda oi palle sobon puron obo. Ar joda no ole, joda juni oi para no jai. Buro guriye dago da oyon de. Bage moje bajelak hol, nol harat abil phol. Amulo darun, bujo hije gune juni. Jodat jei no palle. Ar jonogonun janye dukko doja irup degir. Ar singiri jengani jebode ai. Te haje mo sigon gene idu jara bujo buji, bujo hijei hobulo goron. Ami jara hobulo guri ei video maddhome se message-chan, ei hojoliyan toma sidu gojebar sangor, bek bap-bhei-uno idu sadi gango. Joda sara do uboi dega no jar. Te haje ek jodai ham guri palle hoito hajjo ba ham sadi para jebo. Ar jodi no ole, jodi joda oi para no jai, ejette mujungedi dinot Changma jatto hi obo, siyen do Bhogobane hi jane. Te je hok, mui hono ekko bor upodesta noi, mui ekko bor pondit noi, mui ekko sadharon manuj. Ei sigon YouTube-o ejo mor subscriber-o hom, somoyo no pang dalibar, mor nana hoidene dugor sugor, rohoccho, rongo rohoccho, nach ganor, pajolamir, bibhinno item-e ei YouTube-o salebar dab age, hintu ei dugo dinot ei Sadi gangot recently jiyen oi gelo, ei siyeno ugure bek Changma-une monot dugot agon, pittimi Changma-une bekkune monot duk pogodang gotton. Social media-t, WhatsApp-ot, Facebook-ot je jendi pare, muiyo mo channel-o maddhome mo sigon monanot, sadharon gyanot jiyen juronot hader ba monot utti, siyen toma sidu pogodang gorilung. Iyen hiyo jonore bojongotte noi, hiyo jonore bojong babine noi. Goda Changma jatto joni balette. Mizoram, Arunachal, Tripura jidu thelong sat amar goda Changma-unor jodagan dorkar. Te bej guri Sadi gangot iruk dinor jiyen soler. Gai bile tomar dorkar jodagan siyen noi, amaro je jidu agi, amar bekkuno dorkar. Tobe iruk Sadi gangot jiyen bej guri soler, siyeno ugure mui ekko samanyo manye toma bekkunore ajjor gurinei hojoli, mui salam janei hojoli gorong. Mo battagan toma sidu pogodang ok, toma monot, toma sidut jaga pok, toma mono bidire thido borokkoi. Ei ajagan ragenei, ei hojoliyan ragenei, Changma jat jodar bole rokke ok, je dugot agi se dugottun rehai pedong, mukti pedong. Amar dukko doja, omongol, guipi uipi para doja, goda pittimir Changmagunor Gozen Buddhor sebbottai ashirbade hoi jok, ja oye sanye dukko doja mujungedi dinot ar no dedong, no ejok. Ei bottagan maginei toma bekkunore, pittimi jidukkun Chakma agon, viewers agon, mo mono hodagan pogodang guri gojei mo video bo ecchettei thum guribattei argani gorongor. Aro mujungedi jadi madi palle ekko video loi aro dega om. Sedokkon song doye guri parile ei video bo share guri do. Ar jara subscribe no goro, subscribe goccho. Te tomar hejan lagilo bala mondo comment goccho, comments-ot janeyo. Toma comments-or suggestion onusare video gun mui banebar chesta gorim. Te haje ecchette ittur song bekkune gome theyo, suge theyo. Changma jador bale duk, hojpana bekkuno udije ragei, moitri bekkuno uddije ragei, bekkunor mongolotte botta magi, ecchettei mor hakkonye video bo iyot duje dilung, bekkunore ar pola ju ju, patturu turu.